Phaibai side! Bubagra, bubagra, bubagra kwplai wngkha. Thansano, thansano, thansano kwplai wngkha. Bubagra, bubagra, bubagra kwplai wngkha. Thansano, thansano, thansano kwplai wngkha. Tipra Mothano karwi onyo party no development khai mano, hai khe ba mukti ri mano hwnkhe tabuk sangkor je Tiprasaro eto bosor romwi nai je henang penang khaijak tongmani, sujak tongmani, abo tamni karini, abo tamni karonwi je borok nokni nokhoro phainai, je borok nokno je kok sapainai, ano vote di, ani Tiprasarokno unnoti khainai, ei rajyono unnoti khaitani o ang nokni phan nango hinwi sapainai rokno bwrwi aktan kok khainai hai se. Lai thangjak rokno bo kwbangma muitu mano. 1978 ni simi ei chini oro GMP rok CPM bai alliance khainai kwbangma o jaga chwng Tripura rajyo chalokha. Tini borok ek lagatar 25 bosor chalokmani yagulo kwcharo ekta 5 bosor gap pai hwnkhe 35 bosor chalokmani yagulo tini kuno development khailaiya, tabuk khe kok kotor kotor sai tongo hai se. Abo kok kotor kotor sai tongo. Tini CPIM ni rajyo sompadok Jiren Chaudhary, tini bo sao, ei BJP, ei Tipra Motha, ei IPFT triple engine je government tongmani mungsa khaimya hinwi kobor sa sao press meet o. Ang tini bono promo khaina muchungo. Tini o jaga je CPM ni supporter tongnai, hai khe disturb kha bising bising je, bising bising je CPM ni support khai tongnai, amo ang sana muchungo hai se. Ek lagatar 25 bosor khai tong phuru, 100 koti taka rang jama baino. Ei Tiprasarokno develop khai mano hinwi pura phuru, kok kotor kotor sai tongo. Tamo hwnkhe 690 koti ni jagano kisa kisa hwnwi tongo hai se. Tini CPM kokno, ei CPM kokno burden phano nai se. Tini bortoman BJP tongnairok, bishes khainai BJP ni je sadharon sompadok, Jonojati Morcha ni Bipin Debbarma, tini bo sao, ei BJP ADC o tamo khomta asuk hwnkhe, ei Tiprasarokni gore gore chakri wngnai, Tiprasarok unnoti wngnai, Tiprasarok development wngnai. Are, Tiprasa area o, ei ADC area o, je budget no twinai, je kok kalamni jaga o, nwng BJP rajyo sompadok wngwi tongo hwnkhe, nwng thai mwswknai Doctor Manik Saha no kok sakha ba? Ei ADC area o 690 koti de wngya, 27,000 koti taka budget phaio. Ei Tripura ni bosoro budget 27,000 koti phaio. Revenue collect 22,000 koti phaio. Total 49,000 koti phaio. Matro chwng 690 koti rwo. Abo ni kiti phaio develop wngnai? ADC area o 690 koti bai, ei Tiprasarok development wngya, Tiprasarok unnoti wngya, ei amoni kok sanai khe matro Tipra Mothani assembly o Tipra Mothani MLA kok sao. Khoroksa Tiprasa BJP neta kok saya, khoroksa CPM neta kok saya. Othocho ei Tiprasarokno ang bo hamjago, chwng bo hamjago hinwi kok sai tongbaikha. Tini se Bipin Debbarma. Sao, chwng Maharajani bumungwi airport khlaikha, chwng Tiprasano naiya khe tei sabo nai hinwi swngo. Ang BJP no thangna muchungo, nwng BJP nini kuno kwtal demand, mane Tiprasani bagwi nwng kuno kwtal demand Tiprasano ang hai khlainai hinwi nai. rwmani demand, mane achievement tamo tongo ano sadi. Nwng Tiprasano aswkno hamjago hwnkhe Tiprasani bagwi nini achievement kwtal tamo tong? Tei Tiprasani bagwi ang hai khlaikha hwnwi nai. Kunu phano kwrwi hai se phunugwi mano hwnkhe BJP Tiprasano hamjakmani achievement kwtal. Phunugwi nai Tiprasano ang hai khlaikha hwnwi nai samani abo achievement tonglak. Tamni bagwi tonglak hwnkhe Tiprasano o BJP rok bibhinno national party abo se BJP o, bibhinno national party na Congress, na CPM, na BJP. Borok Tiprasano hamjagwi manya. Tamni bagwi hamjagwi manya, ang o swkango o kok ma sao. Tiprasa hamkrai montri hwnkhe chongjak tongo. Se borok gwnang Bikash Debbarma. Wanjwi hamkrai montri bumung sabo sadi ano. Wanjwi hamkrai montri chongjak ta tong kwrwi. Phiya Tiprasa hamkrai montri wngkha hwnkhe Upadhyay tei Kalyan montri borok gwnang Bikash Debbarma. Sei borok gwnang Bikash Debbarma Upadhyay tei Kalyan montri. Tiprasa nini hamkrai ni bagwi koti koti rang rohormani kendro sorkar Tiprasa ni bagwi nwng tamo khlaikha? Khlaikha mankha nwng? O scholarship ni bagwi kwbangma satro rok ang ma khaio. Tamni bagwi ang ma khaio hwnkhe nwng Tiprasa ni hamkrai ni bagwi rang phai phano a rang no nwng o Manik Saha tai bibhinno Ratan Lal Nath, bibhinno wanjwi rok kotor rok a kokno saywi nwng a rangno Tiprasani rang, rang thongni bagwi nwng invest khai manya. Abono chwngno buchinai. Aboni bagwino Bubagra tamo sao, 2026, 22 tarik kono ADC o hai se. O kok, tini bo sawi tongo, ulo bo sawi thangnai borok, 27 tarik o thangna khnanai hai se. Bubagra, kha kotor khe kok samani a kok, norok 27 tarik o Agartala thangna khnanai. Aboni bagwino chwng 2026, 2028 o hwnkhe Bidhan Sabha election wngnai. A 2028 o Tiprasa mukhyamantri khainani bagwi Bubagra North East bai tabuk kaisa thansa wngkha. O thansa no chwng Tiprasa no hamjaknai je hamjakya, ang Tiprasa no swngna muchungo. Tabuk kwbangma jogan patro ang kok khnao. Chwng mai party khlai sinai. Ang dagino muchungo nwng thani party kha, a party nwng khlai di. Nini logi o nwng bo bai category ni neta bo swkang mano hai se. Amo bai tabuk choliliya o jorao. Tamni bagwi hwnkhe tabukni young generation rok, tabukni sikla rok, Bubagra hwnkhe thus thwinai. Senior rok, mobile, YouTube rogo nugo. Bubagrani bagwi thwinani bagwi raji tongo, omo hai borok kwbangma Tripura rajyo tongo. Aboni bagwi chwng kunu tabana de Bubagra ekdin field ongkhorkha botino abo bebakno srai srai uthok uthok bagwi phaigonai. Aboni bagwi ang kok rwna muchungo, bara kwbangma kok saklak norok jotono saimano tabuk situation bahai. Norok keboni kok khwnana nangya, khwnanani moto thangdi, tamni bagwi hwnka hwnkhe chini ha Bubagra swayong chini logi tongo, aboni bagwi chwng kha kotor khe je kunu borokno chini khorwi kok saimano, je kunu borokno chwng kha khorwi kok saimano, aboni bagwi ang norokno koboknai. Poito thangde chwngno poito thangya wngwi mano. Phiyaba Bubagra hai borokno norok poito thangya khe, o swngcharo mane o ha-o tei sabono poito thangnai norok. Bubagra na rangni bagwi biyal tongo, na juaini bagwi biyal tongo, thangnai 18 tarikho chwngno sao, norok ani bagwi norok tamo uanajak, ani dalan se kaham kaham rajani tongo tongo tabuk. Tongmungno ang norok hai khe uansuk khe, ani nok kwbangma tongo, ani jaga kwbangma tongo, ani rang tongo, tongmani tamni bagwi ang o jaga mai khe phaina nangkha mani bo sao. Norok hai kisa rang chaunai, bohok peto mungnai, amo hai ano ta uansuk di. CM paimani pore omo hai kheno sajakha je mo hai khe samung khaina nangmani, mo hai khe samung khaina nangmani. Phiya jora tongphuru ang khe a samungno khai manya. Aboni bagwi chwng tini ma uansuknai. Chwng tini tamni bagwi Tipra Motha ma khlai. Abono chwng kaham khe ma uansuknai. Tripura rajyo o anchalik party no karinai kebo Tripura rajyoni Tiprasani bagwi kok saimaya abo chwng kaham kheno sio hai se. Na ICC Congress khainai Tiprasa rok, na Jonojati Morcha khainai Tiprasa rok, na GMP khainai CPM rok, sabo kok saimankha sadi, kebo kok sawi manya. O Tiprasani kok sanai, o Tiprasani bagwi andolon khainai, o Tiprasani bagwi chini khoknai wngkha khe ekmatro anchalik party O anchalik party sara kebo kok sai manya. Aboni bagwi ang kok nang muchungo chini khani takhuk tei bukhuk chwngno. Kwbangma kami amchaio gurui nai, tamo botala kok sanai rok tongo. Nono pun rwnai, nono tok rwnai, nono 25,000 rang dai rwnai, amai rok kok sanai rok tongo. Phiya chwng 25,000 rang rwma bai chini bongso solution wngwi chwng manya, abono chwng ma uansuknai. Thaichung ani khe kok swrwng sanai sakha chini baba. 990 koti rang bai ADC area o chwng tamo khlainai? Ang swngnani muchungo, kisu media rok tongo, media rok amno khna khe chajakya rok wngwi mano.